वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव। सर्वकायेषु सर्वदा. I know another prayer of Saraswati Mata. Will I say that? देवी सरस्वती तुला करीतसे मी हे नमन, मला सान बालकाला द्या दान, हृदयीचा ज्ञान दिवा सदा उजळत राहो, प्रयत्नाच्या तिलाने तो ज्ञानदीप्तिमय हो, अंतरीची आस हीच पूर्ण करी ज्ञान देवी, तुझ्या आशीसान वाचून मार्ग अडे ठाई ठाई, जय सरस्वती जय गणपते नमः। धन्यवादः। आम्, धन्यवाद। सरस्वत्यै नमः। तत्र विद्यादेवी। विद्यादेवी, आम्, उत्तमं, धन्यवादः महोदय। आम्, इदानीम् आरम्भं कुर्मः। अत्र प्रथमं तु अहम् उक्तवती किञ्चित् कोऽपि राजश्री महोदय भवती भिद् धातु कृतवती वा? भिद् धातु केवलं लट्लकार अद्य केवलं लट्लकारे वक्तुं शक्नोति वा? Mahodaya, I am not able to tell it without kantasthikaranam na kritavati. चिन्ता मास्तु, पठतु। प्रथमं पठति उक्त्वा अनन्तरं बिद् वदतु। ओके। पठति पठतः पठन्ति, पठसि पठतः पठथ, पठामि पठावः पठामः। उत्तमं। तो भिनति भिनति भिनतः भिन्दन्ति, भिनत्सि भिन्थः भिन्थ, भिनद्मि बिन्दु बिन्द्वः बिन्द्मः। That's all enough. But the point here is, look how different it is. Yes. Hello. So did you see which gana it was when you did it in Ashtadhyayi? It's in Rudhadi. Rudhadi gana. That's right. It's in Rudhadi gana. It is the same dhatu. Bhid also falls in the same thing as bhuj dhatu. Bhunkte, eating. Okay. We always say bhojanam karomi khalu. Tatra you can make it into one word. Aham bhunkte iti vaktum shaknumaha. Bhunjate iti bhunjati va. What is it? Bhunati. Bhunjate or something. Bhunati. But the problem is, see, even I don't know these. These are very strange. The conjugations are very strange. But if we don't try it in class, then we're never going to do it. That is the point. Yes. So what we'll do is, we'll stick with only bhid dhatu, and we'll stick with bhid dhatu only lat lakara. So our goal is, we'll say it, you said it once today. From next lesson, what we'll do is, because we've lost already 15 minutes, next lesson what we'll do is, we'll say, you'll say it once, one more person say it once, only bhid dhatu. And we'll try to make sentences, 2 sentences. One person will make it with latlakara prathama purusha, another person will make it with madhyama purusha ekavachanam. Okay? We'll try only those 2. We'll try it over the course of, say, the next 4 lessons. Then what will happen? Bhid dhatu we'll know. We'll know bhid dhatu, latlakara we'll know. We'll move to bhid dhatu, we'll move to lit lakara. Like that, we'll go slowly. These weird, these different ganas, no, if we keep practicing, our Sanskritam will improve. Asmakam krite bahu labhadayakam bhavati. Tadeva asti. Etadrisham kurmah. Dhanyavadah. Agrima saptahe bhavatyeva ekavaram bhid dhatu latlakare karotu. Anantaram anya kopi karoti va? Ekavaram bhid dhatu latlakare. Kantasthikaranam karomi mahodaya. Uttamam. Nishchayena karomi. Ahamapi karomi. Ahamapi karomi. Very difficult. This week homework took too much time, so I couldn't memorize it. Anya kopi api karoti va? Bhid dhatu? Tina Mahodaya bhavati karoti va? Bhid dhatu? Uttamam. I'll try. Uttamam. So bhid dhatu, 2 people will do latlakara. Next week, what we'll do is, the week after that, 2 other people will do the bhid dhatu latlakara. We'll do sentences. We'll just try to make sentences. 2 sentences. Okay. Idanim arambham kurmah. Kopi rochate upayujya ekam vakyam nirmanam kritavati va? Kopi. Did anyone do the? We said we will do rochate and one more thing. Did anybody create a sentence? Kalpate. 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 I remember the question, but I didn't prepare. Chinta mastu.
चिन्ता But मास्तु। rochate, of course, balakaya modakam rochate. बालकाय Modakani rochante. उत्तमं। तत्र मह्यं मधुरं रोचते। उत्तमं, मह्यमपि मधुरं रोचते, बहु सम्यक्। तत्र किमर्थं रोचते इति तत्र क्लेशः कः भवति तत्र? रोचते कर्मपदम् अनुसरति। कर्मपदम् इति न, कर्मपदम् अनुसरति, परन्तु पैसिव् वाಯ್स् नास्ति खलु। कर्तरि प्रयोगः एव। कर्तरि प्रयोगः एव, तु कर्ता एव अनुसरति, कर्तरि प्रयोगः एव अस्ति। तत्र कर्ता तत् कर्मपदम् इव दृश्यते, परन्तु कर्मपदं नास्ति तत्र। तत्र कर्ता एव अस्ति, कर्ता एव रोचते, कर्ता जनरेट्स् प्लेजर् इति अस्ति तत्र तदेव अस्ति। कल्पते मध्ये किं क्लेशः, कः क्लेशः भवति कल्पते? कोऽपि जानाति वा, कोऽपि स्मरति वा? कल्पते मध्ये एकं वाक्यं वदतु कल्पते उपयुज्य। प्रवेश पुस्तके आसीत्, कोऽपि स्मरति वा? It's like a consequence of कल्पति। पुनः वदतु। पापाय कल्पते, तीर्थाय कल्पते। कः पापाय कल्पते? अहंकारम्। I got it like this only. भक्तिः ज्ञानाय कल्पते। भक्तिः ज्ञानाय कल्पते, arrogance पापाय कल्पते। सम्यक्। तत्र कल्पते इत्युक्ते किं तत्र? What does it mean? Generates. It becomes. भवति कल्पते, द्वयमपि समानार्थपदौ खलु तत्र पदे, समानार्थपदे. So kalpate is like bhavati. So as much as possible when you're trying to make sentences, when you're doing sentences around the house, when you're going in the shower, whatever it is, try and make 1 or 2 sentences here and there. Okay, I am becoming, I wish to become, I want to be like this. तादृशम् अस्ति चेत् तत्र कल्पते, नो चेत् भवति उपयुज्य किमपि वाक्यं वक्तुं प्रयत्नं कुर्वन्तु सर्वे। तत्र तु तत्र इदानीं पर्यन्तं वयं किं कृतवन्तः? वयं केवलं पाठ्यक्रमान् स्मृतवन्तः, पुनरावलोकनं कृतवन्तः। पाठ्यक्रमाणां पुनरावलोकनम् एव कृतवन्तः। इदानीमेव आरम्भं कुर्मः। किम् आरम्भं कुर्मः? विशेषविशेषणभावः इति एकः पाठः अस्ति परिचयपुस्तके। तत्र किम् अस्ति इति इदानीम् आरम्भं कुर्मः। इदानीं चिन्तयन्तु, अहम् एकां कथां वदामि, एकां कथां। तु सर्वे ट्रै टु विजुअलैस् अहं किं वदामि इति। तु इदानीम् अहम् एकां पाठशालाम् अस्ति, एका पाठशाला अस्ति, अहं पाठशालां गच्छामि। तत्र 5 छात्राः सन्ति, 5 छात्राः सन्ति, बालकाः, 5 बालकाः सन्ति। तत्र मम सखी अपि अस्ति। मम सखी वदति, अत्र गणेशः अस्ति, कृष्णः अस्ति, योगेशः अस्ति, अनन्तरं नाम अन्य नाम रामः अस्ति, अनन्तरं अर्जुनः अस्ति। 5 बालकाः, अर्जुनः, रामः, कृष्णः, योगेशः, अनन्तरम् अन्य कोऽपि। इदानीम् अहं वदामि, अहम् इदानीं ज्ञातवती, 5 नाम अस्ति, अहं ज्ञातवती, परन्तु कस्य नाम कः इति अहं कथं ज्ञातुं शक्नोमि? भवती कथं सूचयति? इदानीम् अस्माकं परम्परायां तर्जन्या उपयुज्य सूचयितुं न शक्नुमः खलु। एतादृशं सः एव गणेशः, सः एव एतादृशं न वक्तुं शक्नुमः। तु अन्यरीत्या वदतु इति अहं पृच्छामि। तो मम सखी वदति, आम् इदानीम् अहं वदामि, शृणोतु। तत्र सः अस्ति, सः गणेशः, सः उन्नतः गणेशः, उन्नतः बालकः अस्ति खलु, सः गणेशः। ओ, सः एव अस्ति वा? बालकानाम् उन्नतः गणेशः अस्ति तत्र। परन्तु यदि सा वदति बालकानाम् उन्नतः गणेशः, तत्तु सम्यक् नास्ति। बालकः अस्ति, उन्नतः अस्ति, द्वयमपि समानम्। एके बालके तत्र उन्नतः बालकः अस्ति,
Now we are calling the same balakah. You can replace that balakah with unnatah. Unnatah asti. Saha unnatah pashyatu. Saha Ganeshah. परन्तु सा यदि बालिकाः सन्ति तत्र सा उन्नता अस्ति सा सीता अवगतं वा अनन्तरम् अन्य बालकः पश्यति सः वदति सः वामनः अस्ति खलु सः एव कृष्णः सः सूचयति सः एव कृष्णः तत्र पश्यतु बहु सम्यक् रीत्या पठति बहु सम्यक् रीत्या पठति सः चतुरः अस्ति सः चतुरः योगेशः तादृशं सा सूचयति so she is providing the qualities she is describing the boy खलु तत्र विशेषणं दत्वा सा सूचयति सः तादृशम् अस्ति सः तादृशः अस्ति तादृशं न सः तादृशः अस्ति अन्यः सः तादृशः अस्ति सूचयति तर्जन्या उपयुज्य न परन्तु with visheshana with qualities she is pointing it out who is who what she is able to tell me who is what सः उन्नतः अस्ति सः वामनः अस्ति सः चतुरः अस्ति सः धीरः अस्ति सः दृढः अस्ति सः अन्य कोऽपि वक्तुं शक्नोति वा अन्य do anybody know any विशेषणानि वदतु सुन्दरः अस्ति सः सुन्दरः अस्ति उत्तमं सः उत्तमः अस्ति स्थूलः अस्ति स्थूलः अस्ति सः कृशः अस्ति उत्तमं बहु सम्यक् भवन्तः सर्वे जानन्ति विशेषणानि कानि इति विशेषणानि wear spectacles वदतु wear spectacles wear spectacles संस्कृतेन वदतु कथम् अन्धः अस्ति वा अहं तु अन्धा तु अस्मि एव उपनेत्रं धरति धर इति वक्तुं शक्नुमः उपनेत्रधरः अस्ति इति अहं चिन्तयामि खलु my god उपनेत्रधरः अस्ति तादृशं so we are using one word संस्कृतस्य लाभः कः तत्र when we want to what we can do with Sanskritam is you can make everything into a sort of a summary form you can say the same sentence saha asti yasya aunnathyam asti saha unnatah who has the quality who possesses the quality of tallness saha unnatah so that aunnathyam that full sentence is compressed into one word unnatah balakah tadrisham so when we do that when we take that visheshanam and we make it that one word adjective of the visheshyam what is visheshyam anybody can tell me noun the noun yasya vaishishtyam vayam suchayamah when we want to point out a quality of something that something is the noun that is the visheshyam the quality gunah tatra tadeva visheshanam hello and the important thing about the visheshanam visheshyam is let us go through I will share my screen so there is some very nice exercises so we'll go through and we'll just try those एक निमिषम् this is अत्र अस्ति विशेष्य विशेषणभावः अद्य वयम् एतदेव पठामः विशेष्य विशेषणभावः अत्र तु कः अस्ति इदानीम् अहम् एकमेकं पृष्ट्वा इदानीं वयं सर्वे अभ्यासं कुर्मः तो प्रथमं तु टीना महोदय अत्र कः अस्ति कः अस्ति गजः अस्ति कः गजः इदानीं गजः अस्ति इति वक्तुं शक्नुमः परन्तु यदि संक्षेपरूपेण वक्तुं शक्नुमः चेत् अस्ति इति आवश्यकता अस्ति वा अस्ति इति पदस्य न सः गजः तदेव आवश्यकं सः गजः सः किमर्थम् इत्युक्ते दूरे अस्ति अतः सः गजः सः इति सूचयामः गजः इति वक्तुं शक्नुमः परन्तु सः अपि विशेषणम् अस्ति किमर्थम् इट् इस् सेयिङ्ग् that elephant that is an elephant so सः अपि विशेषणम् अस्ति we can't say सा गजः
Kimartham? Because the Gajaha is Pullinga. So Saha also has to be Pullinga. We are pointing to a masculine object. Pullinga Shabda asti tatra. Anantaram Saha Kaha Saha Gajaha. Anantaram. So idanim agre. Mahodaya, one doubt. Saha is a pronoun, na? It is not. It's a Visheshanam also. Aham Sa Gajaha iti vaktum shaknomi va. Na. न यदि गजद्वयम् अस्ति अत्र एक गजः अस्ति तत्र एक गजः अस्ति अहं सः गजः इति वदामि चेत् डू यू नो विच गजः आई एम टॉकिंग अबाउट No. शृणोतु शृणोतु इदानीं गजः गजद्वयम् अस्ति अत्र एकः गजः अस्ति तत्र एकः गजः अस्ति अहम् इदानीं सः गजः इति वदामि चेत् डू यू नो विच गजः आई एम टॉकिंग अबाउट Yes. yes One far, yeah. yes so that saha is actually telling you the quality of that gajaha. What is it telling you? That it's the one that is far away. It is a visheshanam. Okay. It is a visheshanam. Yeah, Sarvanama Padam. Sarvanama padam also. But that Sarvanama padam is describing the visheshyam. Okay. It is telling you that that visheshyam, that gajaha is the one that is far away. So it is still telling you quality. So don't go by based off of the English definitions. Yes, it is a pronoun, but it is a describer of the visheshyam. So it is still a visheshyam. Anything, what you have to do, how do we form sentences? We start with the kriya padam. Asti. Hello. Tatra asti. Gajaha asti. Those are the two words. Gajaha asti. Gajaha tatra asti. Tatra is telling you where. But if I say Saha Gajaha asti. Saha is in which vibhakti? Prathama. Prathama vibhakti. Saha is in Prathama vibhakti. Gajaha is in which vibhakti? Prathama. Prathama. So, now which is the karta there? Saha Gajaha asti. What is the karta? Gajaha. Gajaha. Gajaha is the mukhya padam there. No? Gajaha asti. So that saha is also in prathama. Is it suddenly a karta? No. It is adding on to that gajaha and saying saha gajaha asti. It is a visheshanam of the gajaha. Does that make sense? Yes. So anything, when you have the kartar padam, you have something in one vibhakti and you have more of the same things in the same vibhakti. Those other things are actually adding on more qualities to the vishesha padam, the main padam in that vibhakti. Okay? So we'll go into it. We'll do more abhyas. So saha gajaha. Idanim. Vidya Mahodaya. Yes. Bhavan vadatu. Saha kidrishaha gajaha. What type of gajaha? Stula gajaha. So Pragnya Mahodaya uktavati. Saha sthulaha gajaha. He's a nice fat elephant. Sthulaha gajaha. Idanim vayam janimaha. Katham asti etat gajaha iti. Agre gachamah. We'll try different forms. So idanim Vijaya Mahodaya bhavan vadatu. Yadi aham vadami. Chaturah. So saha kidrisha gajaha. Chaturah Gajaha. Saha chaturah gajaha. Uttamam. Uttamam. So you're again qualifying that gajaha. You're saying what type of gajaha he is. He is a smart elephant. Yeah. इदानीं कीना महोदय भवती वदति वा अग्रिमे सः मे I have to speak कीना महोदय भवती वदतु एषः चतुरः गजः इदानीं सः एव अस्ति दूरे अस्ति गजः तो इदानीं द्वितीय पदम् उपयुज्य वदतु बलिष्ठः इति उपयुज्य द्रष्टुं शक्यते वा दृश्यते सो बलिष्ठः उपयुज्य सः कीदृशः गजः सः बलिष्ठः गजः इत्युक्ते किम् because it is the visheshan of the gajah. Balishta means it is a fat enough. It is a strong. Balishta strong. Balishta means strong. Uttamam, uttamam. Agri. Priya Mahodaya, bhavati vadatu agrim. सः शूरः गजः
सः कीदृशः गजः? सः शूरः गजः। इत्युक्ते किम्? शूरः इत्युक्ते courageous. शूरः अस्ति इत्युक्ते usually they say call warriors and all, no? शूरः इति। शूरः courageous इति। उत्तमम्। अग्रे प्रशान्त महोदय भवान् वदति वा अग्रिमम्? सः कनिष्ठः गजः। सः कनिष्ठः गजः इत्युक्ते किम्? न जानामि। कनिष्ठः ज्येष्ठः कनिष्ठः। रामः ज्येष्ठः अस्ति, तत्र शत्रुघ्नः कनिष्ठः पुत्रः अस्ति। कनिष्ठः पुत्रः यङ्गेस्ट् यङ्गर् तदेव अस्ति कनिष्ठः। तु तत्र विशेषणानि सन्ति अत्र। तो सः स्थूलः गजः, सः चतुरः गजः, सः बलिष्ठः गजः, शूरः गजः, कनिष्ठः गजः। तो तत्र वयं सः अपि विशेषणम् इति अस्ति। कीदृशः कः? सः कः? When we say सः कः, can we say सः का? Does that sound correct? Can we say सः का? No. You have to say सः कः. यतः गजः अस्ति. Okay? So if we say सः, then we have to use कः. If we have सः, then we have to use कीदृशः. You can't use कीदृशी. You can't use कीदृशम्. You have to use कीदृशः. They all follow the same thing. Why? Because asti is the kriya padam, gajaha is the kartrupadam. Everything else is, which is in pratama vibhakti, has to follow the same thing. Okay, over there. So we've seen this in pravesha already. We are just formalizing it right now. Okay. So idanim tad shabdah vayam sarve janimah. Kopi pathati va? Vijay Mahodaya bhavan pathati va? Takarantah. Sahah. Actually, mama mam anuvadatu. Kimartham ityukte, I will show you how to say it so that you can sing it in the right way. Okay. So, Okay. follow along. Dakarantah. It is pullingah. Tad shabdah. Dakarantah pullingah. Tad shabdah. Vadatu. Dakarantah pullingah tad shabdah. Sah taute. सः तौते Tam tautan. एकनिमिषं केवलम् एकमेव अनुवदतु, नो चेत् क्लेशः भवति। केवलम् इदानीं विजय महोदय भवान् एव अनुवदतु। तकारान्तः पुल्लिङ्गः तद्शब्दः। वदतु। तकारान्तः तत्शब्दः पुल्लिङ्गः सः पुल्लिङ्गः बिफोर्। ओके, सो दकारान्तः पुल्लिङ्गः तद्शब्दः। ओके, तकारान्तः पुल्लिङ्गः तत्शब्दः सः तौते तं तौतान् तेन ताभ्यां तैः तस्यौ तस्मै ताभ्यां तेभ्यः तस्मात् ताभ्यां तेभ्यः तस्य तयोः तेषां तस्मिन् तयोः तेषु। सम्यक्, उत्तमम्। अहम् एकवारं वदामि। इफ् यू रिपीट इट इन द सेम वे, नो, इट मेक्स इट इजियर टू रिमेम्बर। स्मर्तुं किञ्चित् सुलभं भवति। दकारान्तः पुल्लिङ्गः तद्शब्दः सः तौते तं तौतान् तेन ताभ्यां तैः तस्मै ताभ्यां तेभ्यः तस्मात् ताभ्यां तेभ्यः तस्य तयोः तेषां तस्मिन् तयोः तेषु। तदेव अस्ति। इदानीं संबोधना भवति वा? यदि सर्वनाम शब्दः अस्ति, संबोधन प्रथमा विभक्ति अस्ति वा अत्र? Yes. They do not have sambodhan. No, they do not have. सर्वनामानां मध्ये संबोधना प्रथमा विभक्ति न भवति, नास्ति एव। केवलं यदि सर्वनाम नास्ति चेत् तत्समेव भवति। उत्तमं। तो तत् शब्दः अस्ति। We've used these in lot of sentences, but people make mistakes still when you use tasmat, tasya, tasmin, tadrisham asti chet. Tasya is okay, but tasmat, tasmai, tasmin, all of those, people still make mistakes. As much as possible, please practice it. Okay, we will try and use it. इदानीम् अग्रे गच्छामः। इदानीं पश्यन्तु सर्वे। We will formalize the definition after we go through this. Okay? अत्र एकः गजः अस्ति। सो सः कः? सः गजः।
सः कीदृशः गजः? सः स्थूलः गजः। इदानीं पश्यन्तु, अहं केचन प्रश्नाः, इदानीं केचन प्रश्नाः भवन्ति, उत्तराणि पश्यन्तु। अहं कं पश्यामि? सः स्थूलः गजः अस्ति, अहं पश्यामि, अहं कं पश्यामि? अत्र अस्ति, अहं गजं पश्यामि। सर्वे जानन्ति, सर्वे जानन्ति एव, सः स्थूलः गजः अस्ति, अहं गजं पश्यामि। अहं केन सह क्रीडामि? अहं गजेन सह क्रीडामि। अत्र तु प्रवेशः एव अस्ति, प्रवेशपाठ्यक्रमः। अहं कस्मै जलं ददामि? अहं गजाय जलं ददामि। अग्रे राजश्री महोदय भवती उत्तरं ददातु। कस्मात् मम भीतिः नास्ति? गजात् मम भीतिः नास्ति। सम्यक्। अग्रे अहं कस्य मित्रम् अस्मि? इदानीं हीना महोदय भवती वदतु, अहं कस्य मित्रम् अस्मि? अहं गजस्य मित्रम् अस्मि। सम्यक्, अहं गजस्य मित्रम् अस्मि। उत्तमम्। इदानीं प्रज्ञा महोदय भवती वदतु। I can't see the एकनिमिषं। Can everybody see the? Okay. अहं कस्मिन् स्निह्यामि? कस्मिन् स्निह्यामि? अहं गजात् गजे स्निह्यामि। किमर्थम् इत्युक्ते स्निह् इति धातु अस्ति चेत् तत्र I will have love in something, I will have priyam in something, तदेव अस्ति। सो अहं गजे स्निह्यामि, गजे स्निह्यामि। अत्र पर्यन्तं केवलं we've had, this is our pravesha concepts, right? We know these things, we know this is how we've been doing it. इदानीं पश्यन्तु, I want to say अत्र पञ्च गजाः सन्ति चेत् अहं स्पष्टतया वक्तुम् इच्छामि। कं गजं पश्यामि, कं गजं कस्मिन् गजे स्निह्यामि इति अहं स्पष्टतया वक्तुम् इच्छामि चेत् तत्र पश्यन्तु, इदानीम् अहं तं स्थूलं गजं पश्यामि। गजः अस्ति, सः स्थूलः गजः अस्ति। सर्वे सम्यक् रीत्या शृण्वन्तु, सः स्थूलः गजः अस्ति, अहं तमेव स्थूलं गजं पश्यामि, अन्य गजं न पश्यामि, तं स्थूलं गजमेव पश्यामि। स्पष्टतया अहं वदामि इदानीं। अग्रे प्रशान्त् महोदय भवान् वदतु, इदानीम् अहं केन सह क्रीडामि? स्पष्टतया वदतु। अहं तेन स्थूलेन गजेन सह क्रीडामि। बहु सम्यक्। तु सः स्थूलः गजः, इदानीं तृतीया विभक्त्यां गजः गजेन इति अभवत्, तु अतः गजः एव अस्ति, तो तेन स्थूलेन गजेन सह क्रीडामि। किमर्थम् इत्युक्ते I am still pointing at that same gajah, so I have to, whatever that gajah has become gajena, so everything that is describing him also becomes tritiya. Tena sthulena gajena saha kridami. If all of a sudden that becomes saha stulaha gajena saha kridami, we don't know that saha and stulaha, whether it is pointing to gajaha, pointing to aham, it is pointing to saha, what is it pointing to, we don't know. But if we say tena sthulena gajena, we know that tena and sthulena are part of the gaja. Does that make sense? That is why that parivartanam happens there. तदेव अस्ति तत्र। इदानीम् अग्रे टीना महोदय भवती अग्रिमं वदतु, स्पष्टतया वदतु। अहं कस्मै जलं ददामि? स्पष्टतया वदतु। अहं कस्मै जलं ददामि? वदतु। गजाय भवति खलु तत्र, अहं गजाय जलं ददामि, परन्तु कीदृशः गजः अस्ति? What type of gajah is it? स्थूलः गजः। इदानीं स्थूलः गजः, तो इदानीं गजाय इति भवेत् चेत् स्थूलः कथं परिवर्तनं भवति? स्थूलाय। सम्यक्, अहं स्थूलाय गजाय जलं ददामि। इदानीं सः स्थूलः गजः, तो सः इति पदम् इदानीं चतुर्थी विभक्त्यां वदतु। तस्मै। तस्मै, तो सम्पूर्णवाक्यं वदतु।
अहं तस्मै स्थूलाय गजाय जलं ददामि. Bahu samyak. Everybody can see the formula? तदेव अस्ति, केवलं मैथमेटिक्स फॉर्म्युला अस्ति अत्र. अग्रे इदानीं विजय महोदय भवान् वदति वा? यस्. कस्मात् मम भीतिः नास्ति. स्पष्टतया वदतु. यूस् वन वर्ड एट अ टाइम. प्रथमं केवलं गज उपयुज्य वदतु. ओके. अहं स्थूलात् गजात् मम भीतिः नास्ति. बहु सम्यक्. इदानीं चिन्तयतु, what is the kriyapadam then? नास्ति. सम्यक्. नास्ति इति kriyapadam. So what is not there? कर्तृपदं किम्? भीति. भीतिः is the kriya, is the kartrupadam. So do we have to say aham? Mama. Mama is saying it is my fear. सम्बन्धम् अस्ति तत्र. So aham इति पदस्य आवश्यकता नास्ति. मम भीतिः नास्ति. स्थूलात् गजात् मम भीतिः नास्ति. बहु सम्यक्. इदानीं सः स्थूलः अस्ति, दूरे अस्ति, अतः सः स्थूलः गजः. So can you change सः into पंचमी? सः became kasmat. So सः will become तस्मात्. So सम्पूर्णतया विजय महोदय सम्पूर्णवाक्यं वदतु. स्थूलात् गजात् तस्मात् स्थूलात् गजात् स्थूलात् गजात् मम भीतिः नास्ति. सम्यक्. अवगतवान् वा भवान्? यस्. So you are saying, so इदानीं गजात् मम भीतिः नास्ति. इदानीम् अहं वदामि स्थूलात् गजात् मम भीतिः नास्ति, परन्तु अहम् अनन्तरं वदामि तस्मात् स्थूलात् गजात् मम भीतिः नास्ति. तदेव. अग्रे अहं तस्य मित्रमस्मि. अग्रे का वदति? प्रिया महोदय भवती उक्तवती वा? भवती वदतु. अहं कस्य मित्रम् अस्मि? अहं तस्य स्थूलस्य गजस्य मित्रम् अस्मि. सम्यक्. बहु सम्यक्. भवन्तः सर्वे जानन्ति. उत्तमम्. अग्रे का न उक्तवती? हीना महोदय भवती उक्तवती वा? Yeah. Did you already have a turn? तो अग्रे तु प्रज्ञा महोदय भवती उक्तवती वा? अहं तस्मिन् स्थूले गजे मित्रं नास्ति. न, मित्रं नास्मि इति न, स्निह्यामि. स्निह्यामि खलु? मित्रमस्मि. अहं तस्य स्थूलस्य गजस्य मित्रमस्मि. अहं तस्य स्थूलस्य गजस्य मित्रमस्मि. इदानीम् अग्रिमं पश्यतु. That was it. तस्मिन् स्थूले गजे मित्रम् अस्मि और नास्ति. स्निह्यामि. Guys, सप्तमी विभक्ति because you are using स्निह्. So अहं कस्मिन् स्निह्यामि? अहं तस्मिन् स्थूले गजे स्निह्यामि. अहं तस्मिन् स्थूले गजे स्निह्यामि. The only reason you are using saptami vibhakti there is because of the snih. If there was not snih, if you want to use mitram asmi, then you will use shashti vibhakti. Because asmi is the kriya padam. Then kartrupadam over there is aham asmi. Aham asmi. Aham kim asmi? Aham mitram asmi. Aham kasya mitram asmi? Gajasya mitram asmi. Okay? And then you'll go on कीदृशः गजः, सः स्थूलः गजः. तदेव अस्ति तत्र. अवगतं वा सर्वे? धन्यवादः. उत्तमम्. Why is this? I can't do this properly. Okay, I'm going to stop my share. इदानीम् अग्रे कः किम् अस्ति इत्युक्ते there is also स्त्रीलिङ्गे अपि अस्ति. सा. So इदानीम् अन्य कोऽपि अनुवदतु. इदानीं प्रिया महोदय भवती अनुवदतु. दकारान्तः स्त्रीलिङ्गः तद् शब्दः.
दकारान्तः स्त्रीलिङ्गः तत् शब्दः सा तेताः सा तेताः तां तेताः तां तेताः तया ताभ्यां ताभिः तया ताभ्यां ताभिः तस्यै ताभ्यां ताभ्यः तस्यै ताभ्यां ताभ्यः तस्याः ताभ्यां ताभ्यः तस्याः ताभ्यां ताभ्यः तस्याः तयोः तासां तस्याः तयोः तासां तस्यां तयोः तासु तस्यां तयोः तासु Bahu Samyak. Now, because Sanskrit was an oral language, what happens is if you say it, the more you say it in this chant fashion, the more easily it goes into your memory. Okay? So, idanim vayam kim jnatavantah ityukte, let's formalize the definition of Visheshya Visheshana Bhavaha. Prathamam tu Visheshyam ityukte kim. What is a Visheshyam? What did we say was a Visheshyam? Tina Mohade. Visheshyam ityukte kim? Visheshanam ityukte kim? Adjective. Adjective is the Visheshanam. And Visheshyam is the... And Visheshyam is noun. Visheshanam is the noun. Visheshyam is the noun. Visheshanam is the adjective. So, yasya vaishishtyam vayam jnatum ichhamaha. The one whose qualities we want to know. Tadeva Visheshyam. Yes, with which Vaishishtyam Pashyamaha, what shows the qualities, Tadeva Visheshanam. Avagatam? Sarve? Tadeva asti. Idanim vayam drishtavantaha, yada saha sthulaha gajaha asti, vayam katham uktavantaha, aham tam sthulam gajam pashyami. If we said aham saha sthulaha gajam pashyami, that would be wrong. Because that saha sthulaha is not pointing to the gajam anymore. Gajam is now in Dvitiya Vibhakti. We've taken that same gajaha and we made it gajam in Dvitiya. We've made it into the object. So we want to still describe the object. Correct? So if we say saha sthulaha, it is not an object fashion. It is not a karma padam anymore. We want to make it into gajam. Gajam's karma padam asti. Tataha tam sthulam gajam. We still want to point to the karma padam. So saha and sthulaha also have to become the karma padams. They also have to be we have to still make it into karma padam. Does that make sense? That also has to be in Dvitiya Vibhakti. So always the rule in Visheshya Visheshana Bhavaha is that whatever the Visheshyam is, whatever lingam, okay, if it is a pullinga shabdaha, gajaha asti chet, taha sthulaha gajaha. Yadi महिला अस्ति यदि प्रज्ञा महिला इति महिला अस्ति तो अहं प्रज्ञा महिला इति वक्तुं शक्नोमि अहं विजयः महिला इति न वक्तुं शक्नोमि विजयः तु पुल्लिङ्गः अस्ति सः ही इस् मैस्क्युलिन् तो विजयः पुरुषः अस्ति प्रज्ञा महिला इति वक्तुं शक्नोमि द लिङ्गा हैस् टु फॉलो in the same way. Hello? So anytime you are confused, think of how you would name. पुरुषः इत्युक्ते विजयः, पुरुषः इत्युक्ते प्रशान्तः, महिला इत्युक्ते प्रिया, महिला प्रज्ञा, महिला टीना. Always the lingam anusarati. Visheshanam visheshasya lingam anusarati. Sarvada. It follows. If you think about it logically, it always follows. Anantaram. Yadi lingam idanim parivartanam abhavat. इदानीं यदि अहं वदामि एकः बालकः अस्ति इदानीं यदि बहवः बालकाः सन्ति अहं न वक्तुं शक्नोमि एकः बालकाः सन्ति न वक्तुं शक्नोमि that doesn't make sense बहवः बालकाः सन्ति बालकाः is saying there are many so I can't say एकः बालकाः सन्ति doesn't make sense does it I have to say बहवः बालकाः सन्ति many boys are there. Bahavah unnataha balakaha santi. I can't say bahavah unnataha balakaha santi. Unnataha means there is only one. Hello. Unnataha is singular. Bahavah unnataha balakaha santi. Visheshanam
विशेष्यस्य लिङ्गं वचनं द्वयमपि अनुसरति. Okay. Logically, it always has to. I can always, you know what, when you are saying something, suppose I say saha balakah asti, I can always say saha unnatah asti. I can remove balakah, I can remove the visheshyam. I can just say saha unnatah asti. You've heard that in Pravesha, haven't you? Yes. Saha unnatah asti, you can say. Because unnatah and now balakah are replaceable. They are equivalent of each other. I have pointed to that balakah and I said saha unnatah asti. Okay, but I cannot say saha unnatah asti because balakah asti, atah unnatah asti. Te balakaah santi, te unnataah santi. I can replace balakaah with unnataah. It is still, the vachanam still follows. Avagatam? Sarve? Anantaram gajam asti. Aham gajam pashyami. Gajaha asti. Aham gajam pashyami. Aham tam gajam pashyami. Aham तं स्थूलं गजं पश्यामि. इदानीमेव एव दृष्टवन्तः वयं खलु. अहं तं स्थूलं गजं पश्यामि. अहं तेन स्थूलेन गजेन सह गच्छामि. अहं सः स्थूलः गजेन सह गच्छामि. You might end up saying it, but it is दोषः भवति तत्र. तादृशं न वक्तुं शक्नुमः. किमर्थम् इत्युक्ते स्थूलः and सः द्वयमपि गजं सूचयन्ति. They are pointing to the gajaha. So they have to follow the same lingam, vachanam and vibhakti. Okay, because they are all noun forms in the end. Noun forms all have lingam, vachanam and vibhakti. We said that first lesson. Yes, so yes. if one is replacing the other, they have to all necessarily have the same lingam, vachanam, vibhakti. We are saying that saha is actually replacing the balakah. Balakah asti, saha asti. So that means they have to have the same form. Okay, they have to be, if it is one is pullingaha, one is ekavachanam, and it is in prathama vibhakti, the other word that is replacing it also has to be in ekavachanam prathama vibhakti pullingaha. That is all. It is a very simple thing. We are saying they are replaceable words. This word can replace the other word. So they all have to be in the same declination. They all have to decline in exactly the same way. Tadeva asti, nothing else. We are saying there are two interchangeable words for the same object. Okay, that's all it is. Visheshyam, visheshanam ityukte tatra tadeva asti. There are multiple ways. There is this one object that we are seeing, that I am seeing. This object I am describing it in multiple ways. Balakah asti, unnatah asti, saha asti, dhirah asti, chaturah asti. अहम पश्यामि, अहम कम पश्यामि, अहम बालकं पश्यामि, अहम कम पश्यामि, अहम चतुरं पश्यामि, अहम कम पश्यामि, अहम उन्नतं पश्यामि. You can say that. It is not incorrect. It sometimes doesn't make sense if I say अहम तम उन्नतं पश्यामि, but it's okay. It's still correct. अहम उन्नतं बालकं पश्यामि is more correct. It makes more sense. But if I remove balakam and say अहम उन्नतं पश्यामि, that is also correct. I am seeing tall. I am seeing the tall boy. Tadeva. I am seeing the tall person. Okay, it's fine. But the reason the vishesham and the visheshanam have to be the same is because if you remove one, the other thing can take its place. So devasti. It is a mathematical, logical formulation. Exactly that. Nothing else. There is no great in-depth churning of anything. All it is saying is there is one thing, I remove it, I place it with the same word, and it is describing that word in a different way. I am seeing it with a different lens. Tadevasti. Okay. अहम गजं पश्यामि, अहम स्थूलं पश्यामि, अहम तं पश्यामि, अहम चतुरं पश्यामि. All same thing. They are describing the same object. तदेव अस्ति. सर्वे अवगतवन्तः? इदानीं केवलम् अभ्यासस्य आवश्यकम् अस्ति. किमर्थम् इत्युक्ते we all want to say अहम सः स्थूलः गजं पश्यामि. We think it sounds right, but it's not, because they all have to be interchangeable. Aham tam sthulam gajam pashyami. So now we need abhyasam to make sure that when we say it correctly. Tadeva asti. Sarve avagatavantah khelu? Kopi prashnah asti va? No? Okay. Agre gacchama. Idanim share screen karomi. Ek nimisham. So visheshya idanim eshah asti. Eshah purushah asti. तो अहम पृच्छामि एकमेकं वदामः इदानीं. ओ अनुराधा महोदय, भवती
एस्के इति अस्ति वा? अनुराधा महोदय भवती अस्ति वा? आं महोदय। I didn't see your name. Bhavati, you've signed in with ASK. Shamyata. I was testing yesterday for the Kamalam link. So Oh, it's no the same, I problem. think. No problem. But I didn't call on you because I didn't know you were there. Shamyata. I mean, I knew you were there, but I didn't see you on the list. Tadeva. Bhavati vadatu. Eshah. Eshah kaha? एषः वृद्धः पुरुषः। एषः वृद्धः पुरुषः। एषः कीदृशः पुरुषः? किमपि वदतु। एषः कीदृशः पुरुषः? अनुभवशाली पुरुषः। बहु सम्यक्। तत्र अनुभवशालिन् नकारान्तः पुल्लिङ्गः अनुभवशालिन् शब्दः इट् डिक्लैन्स् लैक् गुणिन् शब्दवत् अस्ति। गुणिः गुणिनौ गुणिनः। So the prathama vibhakti of gunin shabdah is guni. Okay, so she's used anubhavashali. Bahu samyak. Atra tu tadrisham nasti. Atra tu unnatah purushah. Eshah bahu samyak. Uttama. Agre. Tina Mahode bhavati idanim vadatu. एषः क्रूरः पुरुषः। इदानीं यदि पुरुषः नास्ति, यदि महिला अस्ति, इदानीं परिवर्तनं सा एषा क्रूरा महिला अस्ति। एषा क्रूरा महिला। बहु सम्यक्। इदानीम् अहं पश्यामि। कां पश्यामि? एषा क्रूरा महिला पश्यामि। सम्यक् वा? तत्र अहं पश्यामि। तत्र कर्तृपदं किम्? कर्ता इस् अहं। सम्यक्। कर्ता इस् अहं। So can mahila also be karta? Can it be in prathama? Yeah. It is karta only. So aham pashyami. What is the action? Kriya kim? Tatra what is the kriya there? Kriya ka? Pashyami, no? Pashyami. I am looking. Aham pashyami. So can the mahila be also the doer? Is the mahila also the karta? Mahila is karta. Is it? Who is looking? Aham mahila pashyami. Aham pashyami. Aham mahilam pashyami. Samyak. Bahu samyak. Aham mahilam pashyami. So esha krura mahila asti. Idanim esha tyajatu. Krura mahila asti. So aham mahilam pashyami. Kidrisham mahilam pashyami. Kidrishim mahilam. Aham kruram mahilam pashyami. Samyak. Aham kruram mahilam pashyami. Esha krura mahila asti. Aham kam pashyami? Aham kruram mahilam pashyami. Esha iti shabdasya Esha means Esha krura mahila asti. Then if you change Esha to Dvitiya Vibhakti, how will it be? Esha to etam. Samyak. So sampurna vakyam vattu. Aham kam pashyami? Aham etam kruram mahilam pashyami. Bahu samyak. Uttamam. Dhanyavadah. Agre. Vijaya Mahodaya, Bhavan vadatu. इदानीम् एषः कीदृशः पुरुषः अस्ति? एषः ज्येष्ठः पुरुषः अस्ति। उत्तमम्। एषः ज्येष्ठः पुरुषः। इदानीम् अहम् एतेन सह अहं क्रीडामि, अहं वार्तालापं करोमि, एतेन सह वार्तालापं करोमि। सम्पूर्णवाक्यं वदतु स्पष्टतया। अहं पुरुषेण सह वार्तालापं करोमि। अहं ज्येष्ठः पुरुषः पश्यामि। तत्र अहं ज्येष्ठः पुरुषः पश्यामि वा? अहं पश्यामि। तत्र पुरुषः किं भवति? ज्येष्ठं पुरुषम्। अहं ज्येष्ठं पुरुषं पश्यामि। बहु सम्यक्। इदानीं द्वितीया विभक्ति पश्यतु।
अहं पुरुषेण सह गच्छामि। ओके कीदृशः Yes. पुरुषः अस्ति? अहं ज्येष्ठं पुरुषं सेन सह गच्छामि। सः इति न पदम् आगच्छति चेत् विभक्ति का तत्र? केन सॉरी केन सो अहं ज्येष्ठं पुरुषं ज्येष्ठेन ओके ज्येष्ठेन पुरुषेण गच्छामि। अहं ज्येष्ठेन पुरुषेण सह गच्छामि। अवगतं खलु? यस् इदानीं महिला अस्ति चेत् कथं वदामः? ज्येष्ठः पुरुषः अस्ति, महिला अस्ति चेत् अहं इदानीं केवलं प्रथमविभक्त्यां कः अस्ति, का अस्ति? अहं ज्येष्ठः महिला अस्ति पश्यामि। महिला अस्ति, महिला अस्ति। Yeah. कीदृशी महिला? ज्येष्ठा महिला। ज्येष्ठा महिला अस्ति, ज्येष्ठा महिला अस्ति। अहं कां पश्यामि? अहं ज्येष्ठां दृष्टां महिलां पश्यामि। बहु सम्यक्, उत्तमं, धन्यवादः। प्रज्ञा महोदय भवती वदति वा? अग्रे एषः कीदृशः पुरुषः अस्ति? पुरुषः उन्नतः अस्ति। इदानीं कृशः उपयुज्य, कृशः इति पदम् उपयुज्य। पुरुषः कृशः अस्ति। पुरुषः क्लेशः अस्ति अपि सम्यक्। एषः कृशं पुरुषम् अस्ति। एषः कृशः पुरुषः अस्ति। इदानीं भवती किं करोति? भवती पुस्तकं ददाति, भवती पुस्तकं ददाति। तो कथं वदति? केवलं पुरुषः अस्ति चेत्, पुरुषः अस्ति चेत् भवती पुस्तकं ददाति चेत्, तस्मै पुस्तकं ददाति चेत् कथं वदति? I did not understand the question. So now I am saying this krishah purushah asti, bhavati pustakam dadati. Now use that purushah and say you are giving the pustakam to him. How will you say it? Aham krishah purusham pustakam pustakam dadami. Idanim aham pustakam dadami. You are giving to somebody. तत्र संप्रदानम् अस्ति। संप्रदानकारकम्। तो तत्र विभक्ति ददाति इत्युक्ते ददाति चतुर्थी। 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 पुनः वदतु। अहं कृशं पुरुषं पुस्तकं ददामि। पुरुषम् इति चतुर्थी विभक्ति अस्ति वा? पुरुषाय। पुरुषाय। So संपूर्ण वाक्यं वदतु। पुस्तकाय ददामि। Pustaka will become pustakaya. But are you giving to the pustakam or are you giving to the man? Who are you giving to? Giving to the man. So he is the chaturthi. He is the recipient. Pustakam to object asti. Karma padam asti. It is the object that you are giving. I am the doer. Pustakam. Aham pustakam dadami. Aham kasmai dadami. Aham kasmai dadami. Aham krishaya purushaya pustakam dadami. Pustakam dadami. इदानीं Yes. इदानीं महिला अस्ति चेत् कथं वदति? अहं सीता यदि रमा शब्दः सीता शब्दः अस्ति चेत् सीतायै इति भवति चतुर्थी विभक्त्याम्। अहं कृशायै महिलायै पुस्तकं ददामि। पुनः वदतु। कृशायै महिलायै वदतु।
पुस्तक अहम कृष्यायै महिलायै पुस्तकं ददामि. बहु सम्यक्, उत्तमं, धन्यवादः. धन्यवादः. अग्रे गच्छामः. प्रशान्त् महोदय, भवान् अस्ति खलु? आम्. भवान् क्षम्यतां, भवान् वदतु इदानीम् आढ्यः उपयुज्य. आढ्यः इत्युक्ते किम्? रिच्. दीनः इत्युक्ते पुअर्, आढ्यः इत्युक्ते रिच्, धनिकः. अस्तु. आढ्यः पुरुषः. आढ्यः, सः एषः आढ्यः पुरुषः. इदानीम् अहम् एतस्य मित्रमस्मि. तु वदतु, कथं वदामः? अहम् एतस्य आढ्यस्य पुरुषस्य मित्रमस्मि. बहु सम्यक्. इदानीं स्निह्यामि, वदतु. अहं स्निह्यामि. अहं तस्मिन् आढ्ये पुरुषे स्निह्यामि. बहु सम्यक्. एतस्मिन्, बहु सम्यक्. इदानीं महिला अस्ति. महिला अस्ति तो कथं वदामः? अहम् एतस्यां महिलायां अहम् एतस्याम् आढ्यायां महिलायां स्निह्यामि. बहु उत्तमम्. अहम् एतस्याम् आढ्यायां महिलायां स्निह्यामि. बहु सम्यक्, उत्तमं. तदेव अस्ति. तो एतद् शब्दः मध्ये किञ्चित् क्लेशः अस्ति. किञ्चिदेव. किमर्थम् इत्युक्ते अत्र किञ्चित् विकल्पेन आगच्छति. There are optional forms here. And the reason you should know these optional forms is not when we speak, but when we read. If it comes with these optional forms, we should know it is still the same word. So what we are going to do is we are going to read this and we listen. As we get used to seeing these words, it will come to us. Okay. Tina Mahodaya, bhavati anuvadati va? Dakarantah. दकारान्तः पुल्लिङ्गः. एतत् शब्दः. एषः एतौ एते एतम् एनम् एतौ एनौ एतान् एनान्. We have to speak both together. That's how you say it. So एषः एतौ एते एतम् एनम् एतौ एनौ एतान् एनान्. अग्रे. एतेन एनेन एनेन एताभ्याम् एतैः एतस्मै एताभ्याम् एतेभ्यः एतस्मात् एताभ्याम् एतेभ्यः एतस्य एतयोः एनयोः एतेषाम् एतस्मिन् एतयोः एनयोः एतेषु. Bahu Samyak. So looking at seeing where the Vikalpa Rupam is, it is there in all the three Vachanams of Dvitiya Vibhakti. All three Vachanams of Dvitiya Vibhakti, it is there. Then leave Tritiya for now and look at your Dvivachanam of Shashti and Saptami. You have Dvivachanam of Shashti and Saptami, you have your Vikalpa. Now the only thing that is lonesome and all by itself is Etena, Enena. So that's the only extra. So all of the Dvitiya Vibhakti, Dvivachanam of Shashti and Saptami, and Ekavachanam of Tritiya. These are the only places where the Vikalpa Rupam is there. Otherwise, it follows exactly like your Tad Shabdaha. Prashant Mahodaya, vadatu. I'm just curious. Why do some words have two roop and some have only one roop? I also have that question. I don't know. I think atra tu katham bhavati ityukte Paninina yada Ashtadhyayi virachitam asit. Tat samayam he did not create the rules of grammar. Khalu. What he did was he actually went and he researched across the whole what was the Bharatam at that time, which was pretty big. He actually went and he listened across. So the Munis at that time were actually nomads. So he went and he would listen. The whole of the Sanskrit speaking place was his lab. And he saw, I think, people using both versions. And it was widespread. So that's probably why he brought it in. But I don't know more as to why it's there. And I also don't know where it is allowed to be used and where it is not allowed to be used. Each roop has a derivation, right? Yes. Each roop has its derivation. Correct. So when we derive etayoho, enayoho, using certain formulas, certain sutras, so do we arrive at two different forms using those derivations? So there will be an apavada sutram for this. So there will be an exception sutram. So there will be etayoho will follow tayoho.
Okay, but there will be a vikalpam, there will be an exception sutram for the etad shabdaha, where it has this second form. And this second apavada sutram would have happened because he has seen that it is there and he realizes that it is an exception. Does that make sense? Yeah, somewhat. Yeah. So I think when you go into this whole Ashtadhyayi, if you do Laghu Siddhanta Kaumudi and you do Panini's grammar, then it will start making more sense, and you can probably come and teach me because I'm not there yet. So, but there will definitely be a reason for it. I don't know, and there will also be a reason like where to use it, where not to use it, that they would have had more clearly in the olden times. But right now we use it as equivalent. Both of them are equivalent. It doesn't matter which you use. So you can replace it one with the other. Tadeva. Agre gachama. So idanim, I'm not going to go through this slide because we just did this and you are all doing great at it. So actually, why don't I do it quickly? So eshaha kaha. Eshaha will take 1%. Anuradha Mahodaya bhavati karotu. Bhavati na kritavati khalu. Priya Mahodaya api na kritavati. So eshaha purushaha, eshaha unnataha purushaha. Idanim, aham kam pashyami. Anuradha Mahodaya. अहं पुरुषं पश्यामि. अहं पुरुषं पश्यामि. इदानीं स्पष्टतया वदतु. अहम् उन्नतं पुरुषं पश्यामि. इतोपि स्पष्टतया वदतु. सर्वनामम् उपयुज्य. अहं तम् उन्नतं पुरुषं पश्यामि. दूरे अस्ति वा? आम्, दूरे अस्ति. समीपे अस्ति चेत् अहं एनं उन्नतं पुरुषं पश्यामि. सम्यक्. एषः उन्नतः पुरुषः अस्ति. अहम् एनम् उन्नतं पुरुषं पश्यामि. बहु सम्यक्. अग्रिमम् अपि करोतु. अहं केन सह क्रीडामि? पुरुषेण सह क्रीडामि वा अहं? पुरुषेण सह अपि क्रीडितुं शक्नोति. चिन्ता नास्ति. अहं तेन उन्नतेन पुरुषेण सह क्रीडामि. समीपे अस्ति चेत् अहं एतेन पुरुषेण सह क्रीडामि. उन्नतेन पुरुषेण सह क्रीडामि. उत्तमम्. अहम् एतेन नो चेत् एनेन द्वयमपि सम्यक्. उत्तमम्. राजश्री महोदय भवती अग्रिमद्वयं करोतु. प्रिया महोदय अग्रिमद्वयं करोतु. वदतु राजश्री महोदय. महोदय अहं एतस्मै उन्नताय पुरुषाय जलं ददामि. बहु सम्यक्. उत्तमम्. अग्रे कस्मात् मम भीतिः नास्ति? अहम् एतस्मात् उन्नतात् पुरुषात् मम भीतिः नास्ति. उत्तमं. मम अहं विल् नाट् कम्. मम एतस्मात् उन्नतात् पुरुषात् भीतिः नास्ति. बहु सम्यक्. उत्तमम्. अग्रे का न कृतवती? क्षम्यताम्, अहम् इदानीमेव उक्तवती. का करणीयम्? वदतु वदतु. अहं कस्य मित्रमस्मि? अहं तस्य उन्नतस्य पुरुषस्य मित्रम् अस्मि. उत्तमम्. एतस्य. उत्तमम्. अग्रे अहं कस्मिन् स्निह्यामि? प्रिया महोदय भवती एव वदतु. अहम् एतस्मिन् उन्नते पुरुषे स्निह्यामि. बहु सम्यक्. That confusion arises. You want to say everything in a rhyming way. बहु सम्यक्. उत्तमम्. बहु सम्यक्. Everybody did a beautiful job. Very nice. So तादृशमेव एतत् शब्दस्य स्त्रीलिङ्गरूपमपि अस्ति. एकवारं वदामः. चिन्ता नास्ति. समयः अस्ति वा नास्ति वा इति चिन्तनं न करणीयं. का प्रतिवदति अनुवदति? अहं वदामि. वदतु. अनुवदनीयं वा भवती एव वदति वा? वदतु. दकारान्त स्त्रीलिङ्ग एतत् शब्दः एषा एते एताः एतां एनाम् एते एने एताः एनाः एतया एनया एताभ्याम् एताभिः एतस्यै एताभ्याम् एताभ्यः एतस्याः एताभ्याम् एताभ्यः एतस्याः एतयोः एनयोः एतासाम् एतस्याम् एतयोः एनयोः एतासु. बहु उत्तमम्. वेरी नाइस्. तदेव अस्ति. समानरीत्या अस्ति. द्वितीया विभक्त्यां सम्पूर्णतया तत्र विकल्परूपाणि सन्ति. अनन्तरं षष्ठी सप्तमी मध्ये द्विवचनं मध्ये विकल्परूपम् अस्ति.
अनन्तरं तृतीया एकवचनं मध्ये विकल्परूपम् अस्ति तदेव तदेव जानीमः सम्यक् उत्तमम् अग्रे गच्छामः तो इदानीमेव वयम् उक्तवन्तः अत्र एका कारिका अस्ति बहु सम्यक् कारिका अस्ति यल्लिङ्गं यद्वचनं या च विभक्तिः विशेष्यस्य तल्लिङ्गं तद्वचनं सा एव विभक्तिः विशेषणस्य इदानीं किञ्चित् अन्वेषणं विश्लेषणं कुर्मः अत्र विशेष्यस्य यत् विशेष्यस्य तद् विशेषणस्य तदेव अस्ति अत्र इदानीं स्पष्टतया उक्तवन्तः यत् लिङ्गं तत्र व्यञ्जनसन्धिः अभवत् देयर वाज अ मिक्स ऑफ यत् लिङ्गं when you put it together यत् लिङ्गं यल्लिङ्गम् इति भवति तत्र there is a rule for it but don't worry about that we don't need to go into the rule यल्लिङ्गं यत् लिङ्गं यद् वचनं लिङ्गम् is what is the lingam of the word lingam is it महिला पुरुष नपुंसकलिङ्गं नपुंसक लिङ्गम् इति शब्दः नपुंसकलिङ्गं लिङ्गे अस्ति अतः यत् इति आगच्छति यः या यत् यः इति पुल्लिङ्गे या इति स्त्रीलिङ्गे यत् इति नपुंसकलिङ्गे स्त्रीलिङ्गे यत् इस् नपुंसक so that's why lingam again you can see visheshanam yat lingam vachanam vachanam api napumsakalinge atah yat vachanam that vachanam ya cha vibhakti now why did they put the cha after the ya is because of chandas there is some rule meter rule happening here yal lingam yad vachanam ya cha vibhakti visheshanasya so they made it it's because of the gadya the rules of the meter okay so you can put the cha before the ya cha ya vibhaktihi or you can put the cha after also ya vibhaktihi what is the lingam of the shabda vibhaktihi strilingam vibhakti is in strilingam tasmat eva ya iti agachati tatra ya vibhaktihi yat lingam yad vachanam ya vibhaktihi च विशेष्यस्य तद् लिङ्गं तद् वचनं सा विभक्तिः एव विशेषणस्य that's all it's saying what we said it's saying in a karika fashion it's easy to remember यद् लिङ्गं यद् वचनं या च विभक्तिः विशेष्यस्य तद् लिङ्गं तद् वचनं सा एव विभक्तिः विशेषणस्य तदेव the karika all these karikas were brought about why because Sanskrit was an oral language Sanskrit was taught orally so these karikas are short sweet memorizable formulas that we can remember okay we don't need this we know this is logical so this one but this is the karika for it so yad also follows in the same way as saha and eshah and yah all of them are all visheshananis and yaha is also declined in the same way as saha. Does someone want to decline it? Anybody feels confident to decline the yaha shabdaha, yad shabdaha in pullingaha? Same like saha taute, like that we can decline. Anurata Mahodaya karoti. Prashant Mahodaya karotu. Yaha, yau, ye. Arambam kurmaha. Dakarantaha. Dakarantaha. Pullingaha. पुल्लिङ्गः यद् शब्दः वदतु यः यौ ये यं यौ यान् येन याभ्यां यैः येन याभ्यां यैः वदतु येन याभ्यां यैः यस्मै याभ्यां येभ्यः यस्मात् याभ्यां येभ्यः यस्य ययोः याणां यस्मिन् ययोः येषु तत्र यस्मात् याभ्यां येभ्यः यस्य ययोः येषां बहु सम्यक् उत्तमं you know your declension very good तो तादृशमेव अत्र पश्यन्तु तत्र उदाहरणानि सन्ति यः बालकः तत्र अस्ति सः कृष्णः that boy who is there सः एव कृष्णः you're pointing बालकः we can replace with यः तत्र अस्ति सः कृष्णः
So it has to be in the same lingam, vachanam, vibhakti. Ya mahati nadi uttara bharate pravahati tasyaha naam Ganga. Ya nadi uttara bharate pravahati. Bahunam nadinam santi khalu uttara bharate, North India madhye. Bahunam nadinam santi. खलु वदतु बहूनां नदीनां सन्ति तो अहं वदामि या उत्तमा या महती नदी अस्ति सा तु गंगा यस्मात् मन्दिरात् अहं बहिरागच्छामि तत् बृहत् मन्दिरम् that mandiram from which I came out, that is a big mandiram. Now, what is the confusion here? We want to say, Yasmat mandirat aham bahiragachami, tasmat brihat mandiram. That won't make sense. That Yasmat is saying that mandiram from which I came out. That's all. You can make sentences like this. It is allowed. Okay. Yasmat mandirat aham bahiragachami, tat. You're pointing to it and saying, tat brihat mandiram asti. Any questions? Mahati is which? That tattu takarantaha strilingaha mahat shabdaha. So which vibhakti is this Mahati? Bhavati vadatu idanim kasya visheshanam asti? Nadi. Nadi. Nadi iti padasya tatra vibhakti ka? Prathama. Prathama ekavachanam. Tu Mahati iti shabdasya vibhakti ka? Okay, Prathama. Prathama ekavachanam. Tadeva. We'll go through that one also. 1 minute. If we have time. We might not have time. Let's do this. Vadatu. So you were saying Bahunam Nadinam Santi. That is correct. That is completely wrong. Okay. So how will you say it? So Nadihi Santi. Nadihi Santi va? No, Nadyaha Santi. Nadyaha Santi. Now Bahu will become Bahvyaha. Oh. Bahu, so it will become Bahvi, Bahvyau, Bahvyaha. Bahvyaha Nadyaha Santi. Bahvyaha Nadyaha Santi. Dhanyavadaha. Mama doshaha asit. Please pull me up on these. Mama api abhyasam bhavati. It was a long time I've been having this question, like what will be the Strilinga form of Bahu? Bahvi. Bahvi. Okay. And for Napumsakalinga also it's Bahu only. For Pullinga and Napumsakalinga it's Bahu. Yeah, so it will be Bahu, Bahuni, Bahu, Bahuni. For Napumsakalinga it's Bahu, Bahuni, Bahuni, Bahuni. Tadeva asti. Let me just go to the this one. So in these slides, when you go into the Vishesha Visheshana Bhavaha, it is there in the class 3 slides. I think. No, it is there in class 4 slides only. Class 4, lesson 4 slides. I had to modify it because we had a different, we went a little bit slower in the Vibhaktis. So I had to modify it a little bit for our class, but this will be there in the class 4 slides. So now these are Visheshanani, Kechana Visheshanani Santi atra to help you form sentences. Okay. Why don't we do this? Why don't we have, because we took 15 minutes for doubt clearing. Is it okay if I run an extra 10 minutes today? Just so that I get through some things that I wanted. Is anybody in a rush to leave? No. No? Are we okay? Yes. Okay. So, atra, there are some adjectives over here to help you make sentences. What I want you to do is for the next class, this is not homework, but if you have the ability, if you have the chance and find the time, pick three of these Visheshananis and write a short story. Okay. Mama priyaha shunakaha asti. Saha shuraha asti. Saha chaturaha api asti. And then try and use them in a few different vibhaktis and see if you can come up with something interesting and say it in class next time. Whoever has the time and makes it, when you come to class, you please read it out to me and we'll all fix it together. But if you can do it, it'll be good. Tadeva. Okay. So Adanim, there is Sundaraha, Sundari, Sundaram,
uttamaha, uttama, uttamam. Most of them will be, the Strilinga word will be the a. You will just have to add an a at the end. Some of them have an e over there. Okay. We were supposed to do this mahat shabdaha, but we didn't have the time. So we'll do it next lesson. Instead, what I want to do is, there are these shlokas. Actually, I need to do some abhyasas with you. Let's do these abhyasas first, so that we are solid on these. Okay. So idanim we'll go in order. Prathamam tu Tina Mahodi bhavati vadati va. Tatra visheshanam asti. Sampurna vakyam vadatu. वीरः युवकः अस्ति. एकं सर्वनामम् उपयुज्य अपि वदतु. Either सः वीरः, नो चेत् एषः वीरः, something like that. सः वीरः युवकः अस्ति. बहु सम्यक्. एकमान्यमपि करोतु. वदतु. तौ वीरौ युवकौ स्तः. बहु उत्तमं. धन्यवादः. हीना महोदय, भवती अग्रिमद्वयं करोतु. एकनिमिषम्. वदतु. इदानीं चिन्तयतु, तत्र क्रियापदं किम्? स्तः. स्तः. तु वचनं किं तत्र? द्विवचनम्. उत्तमं. तु बालिके इत्युक्ते तत्र लिङ्गं किम्? बालिके इस् लिङ्गं द्विवचनम्. बालिके द्विवचनं, तत्र लिङ्गं किम्? स्त्रीलिंग. बालिके, बालिकाः, like that. The reason I asked you to think about whether it's dvivachanam or not, because balike is anyway only dvivachanam. Chinta mastu. Dvivachanam. Agre. So idanim sundara upayujya. Te sundari, no. Sundari is ekavachanam. So sundari, like nadi. So dvivachanam madhye katham bhavati? Sundaryau. Sundaryau. Ete sundaryau balike स्तः. बहु उत्तमम्. अग्रे अपि करोतु. एकमान्यमपि. वस्त्राणि. एतानि नूतनानि वस्त्राणि सन्ति. बहु उत्तमं. धन्यवादः. इदानीं प्रज्ञा महोदय, भवती अग्रिमद्वयं करोति वा? आं महोदय. करोतु. वचनं चिन्तयतु, कथं भवति इति वदतु. महोदय, उक्तवती वा किमपि? I will not be able to. चिन्ता नास्ति, तत्र चिन्तयतु. इदानीं तत्र वचनं किं तत्र क्रियापदं किम् इति वदतु. आगच्छन्ति. वचनं किम्? गुरौ गुरवः. It is बहुवचनं. तु पूज्य इति बहुवचने वदतु. पूज्यौ पूज्यः. रामशब्दः. रामः रामौ. रामः. सम्पूर्णवाक्यं वदतु. पूज्यः गुरवः आगच्छन्ति. कृतवती खलु? अत्र किमपि क्लेशः न आसीत्. बहु सम्यक्. उत्तमम्. अग्रिममपि करोतु. वदतु. नद्यः प्रवहन्ति. वर्ब इस् प्रवहन्ति. नद्यौ नद्याः. नद्याः इस् बहुवचन. नदी नद्यौ नद्यः. दीर्घ विल बी दीर्घाः. सम्यक् वदतु. दीर्घाः. दीर्घाः नद्याः प्रवहन्ति. तत्र बी केयरफुल व्हेन यू से नद्यः. डोंट मेक इट नद्याः. इट इज बिकॉज इट इज ईकारान्त स्त्रीलिंगः. इट इज नद्यः. वदतु एकवारं. दीर्घाः नद्यः.
प्रवहन्ति प्रवहन्ति अन्तर्जालक्लेशः अस्ति चिन्ता मास्तु अग्रे इदानीं विजया महोदय भवान् करोति वा अग्रिमद्वयं प्रयत्नं करोमि महोदय चिन्ता वदतु उत्तम छात्रस्य लक्षणं किम् उत्तमस्य छात्रस्य लक्षणं किम् बहु उत्तमम् उत्तमस्य छात्रस्य लक्षणं किं बहु सम्यक् अग्रे वदतु छात्राः अहं पश्यामि उत्तमाः छात्राः अहं पश्यामि सम्यक् अत्र केवलम् एकमेव प्रश्नः अहं पश्यामि तु छात्राः तत्र लिङ्गं किम् छात्राः पुल्लिंग if it is pullinga it is which vibhakti is it vibhakti aham pashyami aham pashyami so it should be what is it subject or object is it karma padam or karta padam pashyami kartu padam aham is karta padam karma padam so this karma padam if it is pullinga then it becomes chatrah chatrau chatraah chatram chatrau chatran but this is chatraah so what is the lingam here pullinga no rama rame ramaah okay ramam rame ramaah okay pullinga strilinga sorry strilinga yeah strilinga does that make sense yes uttama these things are it's not I mean you got it correct I just wanted to point that's all uttama Prashant Mahoday bhavan once again tell about chhatra and chhatra Bhagini once again clarify about the three vachan of chhatra and chhatra dvivachanam if you have chhatrah then it will become chatrah chatrau chatraah chatram chatrau chatran kalu chatrau chatran so it will become aham chatran pashyami but if it is strilinga it will say aham chatraah pashyami yes got it avagata dhanyawad got it bhavan kritavan na kritavan khalu bhavan agrimadvayam karotu वीरैः पाण्डव न ए वीरैः एतस्यै न वेट् चिन्तयतु तेन ताभ्यां तैः एतैः वीरैः पाण्डवैः सह द्रौपदी वनं गतवती बहु उत्तमम् तत्र किमर्थं तैः इति आगच्छति चेत् विसर्गः it cannot be by itself it always follows on top of a swara so it comes after I so it always has to continue the swara so aihi it has to continue ihi aihi auhu oho like that only that's how you pronounce agrimam api karotu वृक्षयोः कपयः वसन्ति सप्तमी द्विवचनं वृक्षयोः सम्यक् एतयोः विशालयोः वृक्षयोः कपयः वसन्ति बहु उत्तमं धन्यवादः अग्रे कान् राजश्री महोदय भवती कृतवती वा न महोदय भवती अग्रिमद्वयं करोतु मात्रे पुत्रः पुष्पं ददाति विभक्ति का तत्र चतुर्थी सम्यक् सो एतस्यै मात्रे पुत्रः प्रियाय नो मात्रे will be then प्रियायै मात्रे प्रियायै मात्रे
पुत्रः पुष्पं ददाति एतस्यै प्रियायै मात्रे पुत्रः पुष्पं ददाति बहु सम्यक् not easy very good अग्रे अपि करोतु दीर्घः नद्यः it's the प्रवहन्ति same thing so क्षम्यतां वदतु दीर्घः नद्यः is प्रवहन्ति एषः एषः एताः दीर्घः नद्यः प्रवहन्ति एषा एते एताः दीर्घाः नद्यः प्रवहन्ति दीर्घाः नद्याः प्रवहन्ति नद्यः उत्तमं बहु सम्यक् अग्रे इदानीं का न कृतवती कः न कृतवती क्षम्यताम् अहं सम्यक् रीत्या न दृष्टवती न प्रिया महोदय भवती करोतु अत्र पश्यतु सरस्वती नमः तुभ्यं तुभ्यं तत्र विभक्ति का तत्र तुभ्यम् इति पदस्य षष्ठी नमः इति आगच्छति चेत् चतुर्थी तो तत्र युष्मत् शब्दस्य चतुर्थी विभक्ति एकवचनं त्वं युवां यूयं तुभ्यम् इति चतुर्थी अवगतं खलु इदानीं तत्तु आवश्यकं नास्ति इदानीं सरस्वती इति पदस्य विशेषणं भवति खलु तत्र सरस्वती इति पदस्य विभक्ति का तत्र सरस्वती प्रथमा विभक्त्यां सरस्वती इति आगच्छति दीर्घ ई कुत्र ह्रस्व ई इति आगच्छति संबोधना अतः वरदा कामरूपिणी द्वयमपि संबोधना मध्ये एव आगमनीयं वदतु कथं भवति वरदा शब्दस्य संबोधना रमा हे वरदे वरदे कामरूपिणी नमस्तु सरस्वती नमस्तु सम्यक् तत्र कामरूपिणी इति ह्रस्व इकारः उत्तमं वरदे कामरूपिणी सरस्वती नमः तुभ्यं you'll see this in a lot of shlokas sambodhana vibhakti you'll see tadeva idanim pashyamah ekavaram because that is going to definitely be in homework and I don't want to leave you guys lost in it so atra pashyantu vakratunda mahakaya koti surya samaprabha nirvighnam kuru me deva sarvakaryeshu sarvada atra क्रियापदं किं कोऽपि वदतु क्रियापदम् इत्युक्ते कुरु उत्तमं कुरु इति पदस्य लकारः कः लोट् लकार मध्यमपुरुषः सर्वे अवगच्छन्ति वा मध्यमपुरुष लोट् लकार सो इदानीम् अत्र आर्डर् नास्ति अत्र प्लीज इति अस्ति कृपया करोतु इति कुरु मध्यमपुरुष सो वी आर टॉकिंग टू द देवा राइट नाउ सो अत्र व्हाट इज द विशेषण विशेष्यम व्हाट इज द नाउन हियर हु आर वी आस्किंग हु आर वी कॉलिंग देव इति शब्दस्य विभक्ति का तत्र संबोधनं प्रथमा so we say hey deva mama sarvakaryeshu sarvada nirvighnam kuru so it's actually that last line that's all that last line is asking hey deva me iti shabda that me shabdah is a vikalpa roopam of mama okay so mama me iti agachati so hey deva mama sarvakaryeshu in all my works sarva karyeshu sarvada at all times nirvighnam kuru make it without obstacles hey deva idanim we are finding the visheshanani of deva so who has not done it yet I think anuradha mohoday bhavati kritavati va she has sent a message mahodaya saying she has to leave oh chinta nasti
का न कृतवती, कः न कृतवती? टीना महोदय, भवती कृतवती वा? भवती वदतु इदानीं। So Vakratunda. So it's the Visheshana. विशेषण. वक्रतुण्ड Visheshanam इत्युक्ते of किम्? because his nose is Vakra. Vakra means Crooked. crooked. Yeah. So it's tunda is crooked. It's curved. This- Vakratunda. The tusk. So Tunda means nose, no? Tunda means what? Tunda can be trunk or tusk. Either one, I think. I don't Okay. know. Good question. Wait, I don't know how. Can someone look? Is someone look it up? What did I do? Tunda. I will see my mobile. Tunda. Let's go to learn Sanskrit. This is the easiest place to see. So Tunda. Nice caps lock. Snout. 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 So trunk only. Trunk. Wow. Trunk. Trunk. The trunk only. Trunk. So Vakratunda, the curved trunk of Ganesha. Deva. Ganesha. Ganesha. The curved trunk is what we're talking about. Okay. Vakratunda. Next. Ekam anyam api vadatu. Next, what is it? Mahakaya. Tatra vibhakti ka. Mahakaya fourth vibhakti, chaturthi vibhakti. Kaya. So Mahakaha iti shabdah asti va? Mahakaha, Mahakaya iti bhavet va? Tadrisham va? No, Mahakaya is Dvitiya. Is it? What is Deva? What is the thing of Deva? What is the vibhakti of Deva? Deva is the Prathama. No. It is Sambodhana. Sambodhana Prathama. So Mahakaya is also describing that Deva. Yeah, Prathama. Okay. So it is also Sambodhana Prathama. So this is Mahakaya. Anybody know what Kaya means? Body. Body. Mahakaya. Big body. So they're calling him big bodied. They're not insulting him. They're just calling him big body. They're Big body. pointing. Mahakaya. Tina Mahodaya. Hemrani. Tina Mahodaya bhavati agreement karatu. Koti Surya Samaprabha. So Samaprabha ityukte kim? What is the vibhakti there? Samaprabha. Sambodhana Prathama. Sambodhana Prathama. Khalu. Because it has to be the adjective of Deva. Deva. So Samaprabha ityukte, Prabha means to shine. Okay? Prabha means to shine. Samaprabha means shines just as much. So shines just as much as what? Atra. Surya. Like Koti Surya. Like a Many. Many sun. Yes, like a lack of suns. You shine as brightly as a lack of suns. So the whole thing is asking, you'll do the next one also. This one is saying, hey Deva. So then they're describing the Deva. Vakratunda Deva asti. Vakratundaha Devaha. Mahakayaha Devaha. Koti Surya Samaprabhaha Devaha. That because if there's a dash in any of the shlokas, especially in our slides, it means that it is a samasta padam. They are joining two words. So they will put the first word as the pratipadikam. Like Rama Shabdaha, Rama is the pratipadikam. Rama Sita. So they'll say Rama Sita Yoho. They will use the first word as the pratipadikam. Okay. So that's why it's Koti Surya without any vibhakti. They will use Koti Surya Samaprabha. It is a samasta padam there. So they're saying, hey Deva. And then they're defining the Deva, describing the Deva. Vakratunda Mahakaya Koti Surya Samaprabha Deva. Mama Sarva Karyeshu Sarvada Nirvignam Kuru. Does that make sense? We'll just do one last one before I let you go. I'm so sorry. Idanim, Tina Mahodaya, Hemrani Mahodaya, Bhavati eva pathatu. Pathatu. Kakaha Krishnaha Pikaha Krishnaha Ko Bhedaha Pika Ka Kayoho.
वसन्तसमये प्राप्ते काकः काकः पीकः पीकः. Okay, let's not think about the vibhaktis and all that. What do you think this means? It seems confusing, right? Kakah Krishnah, Pikah Krishnah. Ko bedhah pikakayoho. Vasanta samaye prapte kakah kakah pikah pikah. What is pikah? The Koyal. Koyal, cuckoo. Yeah. Now, what are they saying in the first line? So, Kakah Krishna. So, Black. Tina Mahoday, what are they saying? black. What is Krishna? Black. Krishna means black. Black. So see, can you see what is the so Kakah? How are they describing Kakah as black? Hello. Black. Kakah Krishna asti. That is the first sentence. Kakah Krishna asti. Dvitiya vakyam kim asti? Pikah Krishna asti. Third, what is the third sentence? And Anuradha Mahoday bhavati vadatu. Bhavati na uktavati. Which one, Mahoday? Sorry. Kaha bedaha. That is ko becomes kaha. Okay, that is a visarga sandhi. We'll do that later. Kaha bedaha pika kakayoho. So what is it asking there? Kakah pikah madhye kah bedah asti iti prashnah. Madhye kaha bedaha asti. Tatra bhedaha iti is the kartripadam. Bhedaha asti. Difference asti. So what is the visheshanam of bhedaha there? What else is in Prathama Vibhakti? Kaha. Kaha. So kaha itself can be a visheshanam. Kaha bhedaha pika kakayoho asti. Does that make sense? Huh? Okay. Yes. Agre pathatu. Agre vadatu. Explain the next sentence, Anuradha Mahoday. Vasanta samaye prapte. यदि वसन्तकालः भवति ऋतु भवति चेत् काकः काकः एव तिष्ठति पिकः पिकः एव तिष्ठति काकः काका इति कूजति परन्तु पिकः मधुरस्वरेण कूजति. Samyak tadeva asti. So they are saying this is like a riddle. It's saying prathamam tu yada visanta samayam nasti kakah krishnah asti pikah api krishnah asti to bhedah kah tatra katham pashyamah anantaram yada vasanta samayam agachati tat samayam tu vayam jnatum shaknumah kakah asti kimartham ityukte Anuradha Mahoday uktavati kaka iti vadati pikah tu bahu sundara svarena madhura svarena gayati to tat samayam vayam jnatum shaknumah pikah asti iti tadeva asti. So tatra they are using so many different ways to describe the kakah. They're saying kakah is black, and the next time they say kakah asti. The kakah, the second kakah is a visheshanam of the first kakah. They're saying the crow is a crow. They're defining it, and the cuckoo is a cuckoo. Avagatam va? So anytime you see two different words in the same vibhakti, you know that one is the visheshanam of the other. Always. No, okay. I didn't get this. What did you say? Anytime you see two words that are in the same vibhakti, look at the second sentence. Kakah asti. That second kakah or the first kakah, whichever one you want to use, is actually describing the first kakah. Kakah asti. The crow is a crow. So if you see two words in the same vibhakti, you will know that one of the words is a qualifier. It is an adjective of the first word. Okay, but in the first line, this kakah, krishnaha, pikaha, all those are what? They are visheshanam of bhedaha. You have to be careful there. There the placement is important. Kakah krishnaha asti. So kakah and krishnaha are both in the same prathama vibhakti. So krishnaha is defining kakah. That is the first sentence. Second sentence, pikaha krishnaha asti. Because asti is adhyahara. So krishnaha is defining pikaha there. Visheshanam of pikaha. Kaha bhedaha pika kakayoho. Pika kakayoho, what is the vibhakti there? Sixth vibhakti dvivachanam. Samyak, shashti vibhakti dvivachanam. But bhedaha is in which vibhakti? Prathama, ekavachanam.
What is the other word in Prathama Ekavachanam? Kaha. Kaha. So kaha has to be the Visheshanam of Bhedaha. So we break it into 3 different sentences and then write the vibhakti, is it? Yes. I mean, the Visheshana Visheshyam. Yes, exactly. It won't be just one sentence and everything should be a Visheshyam of one particular Visheshanam. No, sorry, everything should be a Visheshanam of one particular Visheshyam. No, okay. no. Here it's broken up into 3 different sentences. Okay, then it's fine. Then it's clear. That's all it is. It can get confusing, but we have to take it into context. We have to take the context. Here, if we say Kakaha Krishnaha, Pikaha Krishnaha, Kaha Bedaha, everything is in Prathama Vibhakti, and then the confusion arises. Which is the Visheshanam of what? Nothing makes sense. It becomes like a mix. Too much. Yes. So you have to break it up. Okay. Okay. So, idanim vayam kim avagatavantaha visheshana visheshya bhavah kaha iti avagatavantaha. If we have 5 more minutes, we can do this quick abhyasam. Is that okay, or are we rushing? Are we running late? Please, everybody tell me if you want to run, we can run. 5 minutes. Are we okay to finish this abhyasam? Okay. We'll quickly do this abhyasam. Very quickly we'll do this, okay? So, we'll go through and we'll do one at a time. So, first we'll go and do Tina Mahodaya, you start. Yes. First line you do. Navinaha. Mitra. Pasya. Eshaha mama nutanaha syutaha. Samyak. Uttamam. Agre. Hina Mahodaya bhavati karotu. Tapanaha. Syutaha. Uttamaha. Uttamaha asti. Samyak. Uttamaha asti. Lekhani api nutana kim. Very good. Nutana kim. Uttamam. Agre. Anuradha Mahodaya bhavati agrimam karotu. Samichina lekani aho yutakam urakam cha api nutana. Now it should be dvivachanam, no? Nutane. Aho. Can you explain why? द्वौ शब्दौ सह युतकम उरकम च अतः नूतने. That nutana has to be for both of them. So nutane. Yutakam urukam cha nutane. Bahu samyak. Uttamam. महोदय एकः क्विक् प्रश्नः. रामेण सह सीता लक्ष्मणः च गच्छन्ति आगच्छति वा गच्छतः वा गच्छन्. Tatra, which is the words in Prathama Vibhakti? Sita Lakshmanah. Kati santi tatra? Dvau. Atah gachatah iti eva agachati. Tadeva. Thank you. Chittamasti. Dhanyawad. Agre ka? Prajna Mahodeva? Prajna Mahodeva, bhavati vadatu. Agrima. आगामी सप्ताहे मम पितुः षष्टितमं जन्मदिनोत्सववाचरणं भविष्यति. वाचरणं भविष्यति. जन्मदिनोत्सवम् अस्ति. तदेव. अग्रे वदतु. अतः प्रज्ञा महोदय. अन्तर्जालक्लेशः वा? न श्रूयते महोदय. अग्रे आगच्छतु पुनः. प्रशान्त महोदय, भवान् वदति वा? अतः आगामी सप्ताहे मम पितुः षष्टितमं जन्मदिनोत्सवाचरणं भविष्यति. अतः सः एतद् बहुवचनम्. अतः सः वस्त्रं बहुवचनम्. ओके, एतानि वस्त्राणि दत्तवान्. बहु सम्यक्. अग्रिममपि करोतु. सः अग्रजा इयै घटीं नूतनां घटीम् अनुजाय नूतनं कन्दुकं दत्तवान्. बहु उत्तमं. धन्यवादः. प्रिया महोदय, भवती अग्रिमं करोतु. वाक्यद्वयं. तपनः षष्ठ्यब्द
पूर्तिकार्यक्रमं वैभवेन आचरन्ति वा भवन्तः? आम्, विशिष्ट बान्धवान्। तो बान्धवान् विभक्ति वचनं किम् इति चिन्तयित्वा विभक्ति वचनं के इति चिन्तयित्वा वदतु। विशिष्टान् बान्धवान्। सम्यक्। परिचितान् उत्तमान् परिचितान् च आह्वयामः। भवान् अपि विशिष्टैः गृहसदस्यैः सह आगच्छतु। सम्यक्। अग्रे अग्रे कः का राजश्री महोदय भवती करोति वा? तपनः अस्तु पश्यामः तावत् नवीनः तस्मिन् दिने आगत्येभ्यः जनेभ्यः उपायनं किमपि दास्यते। अग्रिममपि एकम्। सुदूरात् नगरात् अपि बान्धवाः आगमिष्यन्ति खलु. सुदूर मीन्स् व्हाट्? बहु दूरात्, सुदूरात् नगरात् अपि बान्धवाः आगमिष्यन्ति खलु इति तदेव. And the previous one upayanam means idea, is it? Upayanam here I think is gift. Acha, okay. Okay. No. Upayanam. No. Idea. What is the plan? Plan. Idea. What is the plan for the people who are coming from far away iti tadeva asti. Agre, did I miss out anybody? Hina Mahodi bhavati kritavati va? Kritavati va? Okay, we'll start again. Or Tina Mahodi bhavati you finish it off. Tina Mahodi. Navinaha. Bandhavaha vibhinnan nagarebhyah agamishanti. So how will vibhinna be? Nagarebhyah asti che? Vibhinnanebhyah. Tatra it is they are coming from. So tatra panchami vibhakti. Bahuvachanam. Nagarebhyah agamishanti. Vibhinnebhyah nagarebhyah. From different places. Agre. Vadatu. Tapanaha. Etasya grihasya Vaishalas. No. Vaishalya? Vaishalyam. Yam khalu. Nyunam khalu. Vaishalyam nyunam khalu. Isn't the bigness small? Isn't the area, the amount, the volume small? Agre. Vasishtaha bandhavaha kutra vasanti. Where will Navinaha Pashvastha Griheshu api vasaha bhavishyati. Saptami Parshavastheshu Griheshu api vasaha bhavishyati. Parshvastheshu. So the Parshvaha ye grihani santi tatrapi vasanti iti uktam tadeva asti. Uttamam. Tu abhavat idanim Mahodaya that dasyate sentence karmani prayoge asti va? That upayanam kimapi dasyati. Dasyate. Karmani prayoge eva asti. Samyak na avagachami. You can tell me probably the next class. Next. Tasmin dine agatebhyah janebhyah upayanam kimapi dasyate. Don't worry about the karmani. We'll do karmani later. Okay. Chinta nasti. Idanim samapyamah. Anuradha Mahodi bhavati vadatu. Shanti mantra. Sarve bhavantu sukhinah. Sarve santu niramayaha. Sarve bhadrani pashyantu. Ma kaschit dukkha bhag bhavet. Om Shanti Shanti Shanti.
हरिः ओम श्री गुरुभ्यो नमः हरिः ओम धन्यवादः। कोऽपि प्रश्नः अस्ति वा? सर्वे अवगतवन्तः वा? किमपि? मम महोदय, I am quite weak in etasmin and ed and also. What should I do? First memorize the form, all the forms memorize. Okay. Then start by writing sentences only for ekavachanam, all the vibhaktis. Okay. Everywhere you write a normal sentence, balakah asti, start by writing eshah balakah asti. Aham etam balakam pashyami. Just simple, very like short, just 2 words, 3 word sentences. You'll get it. It'll come. And Thank you so much. This upasargam, when you add, no, the meaning changes, right? So pari plus graha, I don't know what the meaning was. So kosha, where is it in Kosha Sanskrit today? Where is it? You just go to kosha.sanskrit.com .today and you can put it Parigrihnati. Just put Parigrihnati, you'll get it. Oh, it will come, is it? Okay, yes, okay. It'll come. Okay, thanks. Prashant Mahoday, vadatu? The punctuation marks, question mark, comma, etc. Are they in Sanskrit or are they taken from English? From English. Taken from English. Okay. They don't need the punctuation marks in Sanskrit. They just use your single stambam and double stambam. Okay. Yeah. Okay. But sometimes I feel that punctuation marks actually give clarity. Yes. Sometimes. But like they question mark, used to give clarity just because of the words. The way the word formation happened, the clarity would happen. No, same sentence. If tone determines. If way I speak, it could be a question or it could be a sentence. Correct. But in written form, those marks indicate. Correct. Absolutely. So that is, they took it based off of context. Everything is contextual in Sanskrit. Okay. So you have to read the whole thing. And if you see that someone is asking somebody, then it's a question mark, basically. Okay. Even words are understood only contextually, right? You can't understand without the context. That's the thing. Right. Okay. Anya kimapi asti va? Rajashri Mahoday, can we do this? And Mahodaya, is ashtadhyayi.com needs elaborate study to follow ashtadhyayi.com? Is it elaborate to follow? Because I did not learn Sanskrit, just started. I just appeared Pravesh. Ashtadhyayi I've never referred. No. Is it elaborate to learn? No, you just go to ashtadhyayi.com. Don't learn the Ashtadhyayi Panini Sutras. That is way later. That is not now. How to refer the dictionary? Just go to ashtadhyayi.com and just put it in the search. You have to type with Devanagari script. That's all. Okay. Dhanyavad. Mahodaya, what did you say? I have to leave now. Can we in the chat, can you tell me, I will give you a couple times and you tell me when you're available. Sure. And then discuss then. Yes. Is that okay? Okay. I'm so sorry. No problem. Dhanyavad. धन्यवादः Punarmilamah. Dhanyavad.